I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa tur ka seiñ HITO cha Secretariat hadien wa da chit khlieh ko yeiwa leh em bor ki pulit ya kiwa sikai contract nin ka sngi. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hei yatoh wa iwa jia nin ka sngi ha Secretariat, hei wa ki nonghikai contract da pynman ki ya yakhih deiwa lai tur cha Secretariat hajrong wa chah pynduh kreh ki, wei nin ka sngi da viral leh i video wa pakhot ki pulit ya ki da ki bom pynjia khmat. Wei ymtoh du itæ, ki pulit chynrang da leh em bor wei da em kti ki leh wow khujai ne ngiat ya ki nonghikai kynthai. Hajrong ini i leh em bor, boon hi na ki seiñ wa ki paidbah da dawa beh kreh ki leh ya ki pulit wa pakhot bom pynjia khmat ya ki nonghikai hadien wa da paw i dur khmat yong ki ha ki video, wei hadien wa da tipmit ya ki. Wei ymtoh du ya ki pulit leh, da dawa ki wow pynhiar chuki noh ya u Ma Lahkmen Rymbui kam u montri ka chnat i puræ puthi. Hawa yaklam chaphang iwa jia nin ka sngi, i yakhih da man i iwa jur bha, wei uwa yakhmat ya ki nonghikai wow yakhih leh da mynsaw u. Kamtæ hajrong ini waroh ka seiñ HITO da chit khlieh ko wei ynne ka sngi ka 7 tarik u bnai wa 10 2022, da lai tur ko cha Secretariat deiwa riam da ki sula rong yong, chirup wa ka lama ha kti, wei da kbai da pyrta ko da ki kyntien pynrem jur ya ki ar ngut ki pulit wa panang bom pynjia khmat ya ki nonghikai, wa kamjooh ya u Ma Lahkmen Rymbui, wei kamjooh leh ya ka sorkar MDA.